On nous a souvent dit que l'amour de l'argent est la racine de tous les maux. À mon avis, l'amour de l'argent n'est pas la racine de tous les maux. C'est plutôt le manque d'amour pour soi qui est la racine de tous les maux. Parce que tous les maux ne sont que la conséquence logique d'un manque ou d'une insuffisance d'amour de soi. On nous a aussi dit « aime ton prochain comme toi-même ». Et là aussi, je pense qu'on aurait dû simplement dire « aime-toi toi-même ». Parce que l'amour de soi implique naturellement l'amour d'autrui. Parce que seule une personne qui s'aime peut aimer son prochain. L'amour de soi favorise les comportements bienveillants envers soi-même d'abord, puis envers les autres. En d'autres termes, les enseignements sur l'amour mettent plus l'accent sur l'amour du prochain que sur l'amour de soi. Ce qui fait que nous avons souvent tendance à vouloir faire plaisir aux autres en oubliant notre propre bien-être. Nous avons cru que l'amour, c'est mettre l'autre en priorité en sacrifiant notre propre bien-être. La vérité est que cette façon de faire ne fonctionne pas. Agir ainsi revient à inverser les priorités, à mettre la charrue avant les bœufs. L'un des effets pervers de cette logique est la croyance selon laquelle il faut d'abord aimer les autres pour ensuite être aimé en retour. Qui n'a pas un jour été déçu et frustré en constatant qu'il ne recevait pas en retour l'amour tant espéré? Pourquoi? Parce que nous avons oublié que nous sommes la source de l'amour. Et en tant que tel, nous devons commencer par nous abreuver nous-mêmes. Une fois que nous aurons étanché notre soif d'amour, alors seulement nous pourrons étancher la soif des autres. Comment veux-tu aimer quelqu'un quand tu ne t'aimes pas toi-même? On ne peut donner que ce que l'on possède. Un autre effet pervers du manque d'amour de soi, c'est que l'on devient affectivement dépendant des autres. On s'attend à ce que les autres veuillent bien nous accorder leur attention, leur amour, leur affection, leur approbation. On devient alors un mendiant ou un dépendant affectif. Aime-toi toi-même et l'amour des autres viendra tout naturellement.